Hello everyone, aji bi ekta video ani ase. Etu tu moi la channel te Jonah la video dala time te kon kon khan comments kurina ase. Etu ekta ekta puri dibo. Aru this is the first time na, iman worst worst comment moi receive kurise. Jonah ke bi koina ase, aru moi ke bi comments kurina ase de. Moi koina ase, "I support Jonah more than you. I always pray and wish for him. I understand him, not your videos." So, moi la videos buja nai koile Jonah la clarify ase, eku nohoi. Hey, beware, you will be next episode. He never accept he is half. Okay. Hopeless time nai sabole. Immature people be like Sumi and Angami. None of these two tribes are saying anything yet. Pabo, pabo, eku hi nohoi, pabo. Buja nai de, tribes la mention kurina ase de. Brother, I love your thumbnail. Lots of love from Nelo Wekentum. Okay, thank you. What the hell do you think? He totally mental. Tai tu pagla nohoi kise, tai para koina thaka tu. Jonah laga sipai khan neki? Moi la background te saina police aru army la dress thaka karne laga sipai khan neki koi ase. Moi tu actually sipai bi nohoi, police bi nohoi, but moi half defense te join kurise 3 years karne, etu ekla ase. Tumi tu eku kam nai, Jonah la video para subscriber kamai ase neki? As a YouTuber na, aru as a content creator, moikhan tu video banai na dalibole la ase, kuntu kuntu trending ase, kuntu kuntu viral ase, moikhan bi viral aru moikhan bi nijor ke growth hobole bisare, etu karne moikhan bi video tu banai na upload kore, etu ase moikhan la conception tu. Last warning. Chalo, moi ke warning di ase. Moi puri ase etu khan moi la comment section te na. Third class video. Video tu bhal hoile bi, bia hoile bi, moikhan tu moikhan la best di ase as a content creator, nijor YouTube channel thaka karne. So, sorry, toi karne etu interesting hole napara hoise etu video te. Think twice about Jonah. Acha, next time te moi duibar bhabi na video banabo Jonah karne. Jonah is best YouTube in Naga. Okay, Jonah tu one of the best YouTuber ase Naga manu karne. Even if you guys making video, you all cannot reach his level. I mean, he's more entertaining. Instead, I regret watching your video. Moikhan tu content creator ase, but good point. Jonah is the best. Be confident like him. He is smart, intelligent and brilliant. Okay, Jonah ke appreciate kuri ase etu tu. Love, new subscriber. I am NI Chaba Naga Vlog. Chalo, thank you, bro. This is for you. Whoa. Bhal ase ho, Jonah tu hosa manu ase ho. Tai hosa kotha koa para manu khan bi bia pai thake ho. Acha, Jonah tu hosa hosa kotha koi, aru bhal ase koa tu bhal ase, aru bia ase koa tu bia ase. Etu karne manu khan bi kunba manu tu tai khushi pai ase naki? Bro, whatever he said is true. Feel sorry for his lifestyle, but on the other hand, he is earning money every day to survive through hard work, unlike any Naga wannabe YouTubers who always demand on their parents even to buy their own underwear. Okay, huge respect to this Jonah, praying for his safety. Ai, acha, Jonah tu hoi nijor earn kuri na khai ase na tai Delhi te. Hoile moikhan bi, like, hoi, baba ama ke depend hoi ase, but we are trying our best to be independent, not to depend our parents. So at the age of 22 and I'm trying to be independent. Etu moi la mentality rakhi na ase moi bi. Apni tu Jonah pra bi pakla ase. Okay, apni eninka bhabi thakise koile upai nai, pagla ase moi bi. YouTubers who upload about Jonah is same as Jonah. Moikhan bi hoi upload kuri na, moikhan trending te jai na, kina hoile moikhan la video viral ho, hoi moikhan ena toh upload kuri hoile bi Jonah nisna tai ke compare kuri ase moikhan ke. So, apni la conception te ena moikhan ke bhai thakisile upai nai. Etu opor moikhan bi eku kobole nai. Sorom bi nai, you are making him popular. Acha, etu tu tai la viral jai ase, aru manu khan bi YouTube te tai ke reflect man kuri na ase. Etu karne moi bi reflect kuri na tai la kahani koise de etu tu. Tai ke popular kura la nohoi, hoile bi Tai la video tu viral ja tak tu tai popular, tai la subscriber aru tai la video viral jai thakibo de. Etu ase. YouTubers earning because of Jonah, learn to appreciate. Oi, Jonah karne video tu viral jai na mohan bi olop support pai ase. Thank you, Jonah. Jonah and you, you same case. Etu moi more than 10 times every video, tinta charta video de etu huni ase na. Hoile bi Jonah aru moi la same case nohoi de. Moi tu Jonah la video de reflect kuri ase. Ase guys, aji la video tu aru video sai na kunba manu ke sentimental nohoile bi kunba manu ke hurt thakise koile morom pra maaf kuri dibi, because not to hurt anybody na moi la channel de tu, but please morom pra bujibi koina sob manu ke share kuri ase. Thank you so much guys for watching my channel.